Pawaror lalose e damici Ruáingaye e bagit mazé botti óiye re. Ainote no sine, gainote no sine. Aduiya fondar foti bát kene háibote. Durguitta Ruáingaye pawaror lalose e bagit mazé botti óiye re. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci zuitor hotá aziya. Perecani naki duk hoiyum naki perecanir hotá hoiyum, honnán hoitam. Aijjatte 40 bosór baade, hale aiye, fua faiye fanoiye, Ruáinga, Saingudai, Musolmanor farattí, Ruáinga, e bagit botti óiye hoódde, fúnidde deriyór fotú no óiye. Aziya haliya dekídde fotú aiccé, macállah. Allahe Ruáinga beci kamiyabot. Kissú Ruáingar netaye tarare eçe botti gorá baiye. Añár ducmon añár fúti. Hétolla añí kamiyab no óidde. Ek lombor ducmon, añár ducmon añár fúti. Íba añár bái, baf, ma, zi, fut, eçe bútotti. Añár ducmon añár fúti. Hétolla añára ziyán muúmikká fok goríbolla asé, yían fok no gorí, fissá fok gorídde. Fissá hana gorídde, muúmikká kissú gorí no fare. Ar zará gorér gorér en hoór, añára beci kucíc gorír, beci kucíc gorír, beci kucíc gorír. Háñti fader, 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 fóoc gorí fadilé, háñtir fada fóoc dóa. Fóoc gorí zettót fade, fada cúndor nai de étellai, añdá añturottú fosón no lage. Zará sugé deké, hítarattú áñtire deéito mone nohó. Hala áñsi áñti. Enko, toi zará añdá añtur asé, hítarattú fada cúndor nai de. Kiyá? Ruáinga thaimot lorai goríbo, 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 maramari goríbo, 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 en hoiyé entezarot táki giyói, tará yó zettór mazé bole borái no farer ba noóile onókkan, dase boli dóribollá bol lage, en hoi bol, gata banadde, héndilla óit fare. Honó kuwotor hálotor uore tará yó lorai tarai no dóre hísafe. Toi kessú añtur ókkolottu yó fosón no lager, añdá añtur, ar kessú sukolattú yó fosón no lager. Kessú sukolattú yó fosón no lager. Sukolattú fosón no lager de kiyólla, hala áñsi áñti, ite hoñtta ham gorédde enko. Ar uite hoódde ki, háñti de hala ranga aññí de no dekír. Híbate murá bútore táa de. Toi fada keén hoó zani, fada de fúniyum hane. Sugé ena no dekídde. Fada fadibó, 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 hoódde fóoc gorí fadi diyé mottor ki ói giyói? Fada ódde cúndor nai, áñti yó hala buli hoór ki saiyum ar. Akérottú Mogor eçe zargói de. Dormo faldai féladde bazi. Akérottú dormo faldai féladde. Pawaror lalos loi. Hé? Pawaror lalos loi. Mok koumor héçe e bagit botti ói. E adúya fúndar talok gorí, tui bát keéngorí hábi? E bagi ekkán kilip lamaiyé, yián hoibólla zuban nái, héndilla federa de. Hon zubane yián hoiyúm, hoilé tuáñrattí hóborot mazé, hotár bútore endilla hotá hodún hoó foré niki, yáttu baré de aññí Laila Mojnur firitor gan gailé de aññí bout bála óibo falla, héndilla lage de. Héndilla federa hotá. Longi fundottí zori furi zaiboi, hén federa. Manúic uggúa longi fundottí zori furi gilé goi, muúntu sailé ki federa, fijóttu sailé ekká cúndor, yáttu baró federa aró. Te ítar hotá iín lenda funda maincóttu aró federa. Hétolla toóu hoói fúnaiyum, agottú ekká inzar di duwa, bicí federa hotá de yían. Toi en hoilé, hítarar fúti botti ói zor goi de. Keén dicár. Taré bonduk ó no de. Bonduk ola ezzon di beçáiye. Hítar gual óiyore azzu laiggé de ekká fotó mariyóre diyé de uá. Ekká gorí azzu laiggé de ar fotó mariyóre diyé de. Ólla híin gorón accíl de, ham íba gorón accíl de, uikká fummikká, aró fummikkár maincótti. Kiyólla? Tará zottót Mogór thalor mazé iman nái, mukammel noó, din fura nofoóñser. Toi héçe ki kolma noforér né, héçe ki musolman nái né, musolman madrasa nái né, asé. Ín hoóñtte híin cántir zabanor mazé hádis wagera hoóil de híin loiyóre aijjó táigiyói. Toi hádis Kuran Córif ehón endila advance ói giyói, buzát mazé manúic endila age giyói. Lekin híin héçe, híin uddá, éilla cis uddá héçe zaiyóre aijjó no foóñse, ítara furan riti ribacot táigiyói. Toi e bagit mazé dinot no faiyóre boddinor mazé hítarattú gólon guaccíl de. Lekin híin gólor goi honnín soóya. Fañs gírar bútore asé din. Tin gíra, sair gírar bútore asé din. Mongdu ek gíra, Busidong ek gíra, Rasidong ek gíra, sair gíra. Tin gírar bútore asé din gólor goi de. Din tin gírar baáre asé, Aikká Fúti, Uikká Ottó, Keppurú, ikkár gínor gólon guaccíl de híinottí gólor goi din. Ó Allah. Ín hodún báiyain ókkol Allar gozzofor bútottí hodún gozzob. Yiánoré Kuran hádisore thes goró ebar. Ham yián loi, Kuran hádis loi thes goró. Foila gíno dicár hoiyí, bec kom sára. Ziín ebbar buzíle, fúnile honóbar buzut gorí buzí nofaribá, dui tinbar gorí fúnile kissú moza óit fare. Ebbar óile buza nozaibó. Íba iín ki hoiyé en hoibó. Zeçé dinor mosana, dinor than beci, din beci, kintu manúic din félaiyóre boddinot zargói. Kiyá? Foila cúrot góille de ítara agibálla faní tohóno no de. Híte eçé nuwas hoçé, dua hoçé, cúkkurbar hoçé, cónibar hoçé, roibar hoçé, mongolbar hoçé, buidbar hoçé. Hín bekkínottú furai giyói. Uggúa fua jahannamot baf mori giyói, maa mori giyói, uggúa fua boddin táki giyói duniyair mazé maa bafor guná hátá asté asté haçai cúru goríbo en hoór. Fua íba fun no duwe, guná goré, nuwas no forer, maa bafor guná asté asté bec óibo, suwab asé din asté asté haça dóribo en hoór. Tó fua íba tuñí di félo de Allah dile, góilloi de íba ya. Titiyotó fun dui no fare foila cúrot. Kiyá? Bagi hoddin nogot no bagi. Tó zettó bagi, íba honódin nogot ói no fare. Endila cis íbar fúti tuñí táikko de óile tuñíyo baki. Tuáñr funor mazé beggín gu. Ítare gór góli baiccót fara tara táile gaa dúwaire gór gola foribó. Ítare bóli no, aró ziín manúic héçe góle. Kiyá? Héçe endila rul nái de. Bagi hóde híinottí funor mazé petrol tel diyé fán. Ehoniyót, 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 ehoniyót. Bagi hódin. Bura maincór, bagi mani bura manúic eriya. Hóraf manúic eriya. Ín odottí aitá no fare. Te eçé tuáñr fisé fisé agamotá de aibó. Kiyá? Arkainna maincé dhail há. Dhail háile gú norom, gú norom óile aga beci. Tó tuáñllai zetó góno aga aibó, etó faní hoçé faiba tuñí? Dui balla, tuáñr nuwar dóu furai giyé né. Otókkonot golile homse hom ham óito, zetókkonot ze tará dec ói giyé en hoilé, kafer óile, tuáñllai ekkán furusa asé, musolman beçaite forok giyé na, ebadot goródde en hoiyóre. Lekin yá honó furusa nái tuáñlla. Lekin bonduk zibá tuáñ, íbare fotó maribálla diyé, híba óitar no. Hoorgín soóna, uitargín hondila, uite hondila. Uite zete niki fotó mariyóre diyé, dáhotte zete zar bonduk, itar de kiccú nái. Uitare na bonduk. Toi itare muúnti kaba diyé dua. Honó uggúa dhaidhor manúic ikká dhikká gilé, fóñti uggúa cánta ola manúic táke, uggúa duwá endila. Raza ministor, ukil tukil, raza ministor ókkol, dhoóñr dhoóñr montri ministor ókkol zadde óile inor fóñti ki táke? Ekkán sikiuriti gari diyan. Ar ítarar maincór fóñti ki táke? Cánta táke uggúa. Cánta íba ki? Bonduk noforibólla water proof hoó dua, faní noforibólla water proof bana de, íba bullet proof. Bonduk nogolibólla, guli nogolibólla, bullet proof íba loi kaba dibo de. Toi uitar átot bonduk asé de, hétolla kaba dibolla ita di beçai de, guli foille itar gat foribo, uitar gat noforibo, ite basibo, hétolla. Uite hoó de ekkana homse hom ekka fotó óile mariyé na. Itará to honó bonduk no de. Héçe zaiyóre gú mousa goddír balti malti uitarár gín. Ki izzot táibo éçe? Tóile ki der? Itar bonduk kóle ekka fothó mariyóre share gorí diyé dé. Essatollai. Bonduk íba ítar no. Aññí sedde uite no dehór, uite fothó marer ar. Uite galo sirar aái no faredde. Éilla kuñiror dóil ham goré, itaré kessú no de, itaré mor kaba di feçáiye de, ite aññí se, ite mor bonduk loi fothó marer, engole ite bonduk dóra hoçé no dehór. Bonduk oinno maincé hoçé dóre, ite hoçé dóre. Hoçé dóijje. Eé, ibá ki mucóre hólong diyé de néki? Meçi sesaileyó solito. Meçi sesaile no sole. Toh, ibár zagat ibáre diyóre ham gorá fore de tolla. Ite zattór mazé ibá no zane, itattú ibá ki óigiyoi, hólongor dóil óigiyoi. Te tolla, ite e durot gola dóri gola dúle ekka fothó massare, fothó mari diyé de. Baki yián hoitó saidde ki, buzó ebar. Allaye hoódde, aijkal íte ze honó uggúa manúic, yián tar ki gorí bara hotá zura gorí. Ze honó uggúa manúic, uggúa dhoóñr maincór loi forico asé. Mosolon dóro, añárar Rohingya neta asó, uggúa maincótti añárar DG sáfor lombor asé. Noóile DG sáfe íballoi turamura hotá hoó. Manúic íbaye DG sáfor hotá iín recording gorí fare bála, íbar voice call, íbare miss call, íbare dahái fare bála. Honó ekkán gorí, gorá foredde, dahá foredde, hoóya, íba Rohingya DG añár ze fota. Telifón ehóno tinbar mariyóre gelgói diya. Ehón telifón tinbar mari gelgói di. Gondha gondha hotá hoóidde noni, hoói faridde noni, hálot ki soledde. Kiyá? Bana híbar loi ekkíni goríyore hotá hoibo, hoiyé de yían duniya agagura share gorór. Uggúa telifón maijjé de yían, noóile tuáñre ekka tolob goijjé de yían. Ó fólon ó, aññí ekkí goríyore Amerikattú aiyír, tui añáre ekka airportottú receive goittó aic. Eén hoilé. Ó, añáre receive goittó aite hoiyé soya, ki fulor mala golat diyóre loiyóre zargói. Híyot zai tíai targói 1 gondha, 2 gondha, 5 gondha. Kiyá? DG sáb. Át, híbar loi zodi át táke, faida dekér inti. Izzotor inti, rizikor inti, sommanor inti, honó dháte dháte beci faida dekér. Zonogone sinibó. DG r fúañijja íbar fúañti interview mazé boccíl. Kiyólla banai héttor anik sisollaya. Toi híbar loi hotá hoi farodde yíanolla zodi hédin power, héto dóilla borái, héto dóilla kiccú óiye dóile. Allah hoódde mui fañs bar azan diyóm. Mosóitor mazé, dinor mazé fañs bar azan diya baiyóm. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fúinnos né tui? Tui sádharon DG lombor asé de tottí, DG ye tolloi hotá hoó de tottí, uggúa minister e tolloi hotá hoó de, uggúa da sougathaiye tolloi hotá hoó de, toré ekka telifón mare de, toré ekka hame tame ara de yíanollai, tui tar mazé souri táikkos de yíanollai, tor endila power, tui endila kiccú maincór loi share gorór, boráiya gorór. Ze Allaye toré rizik der, hána der, hoiyat, bekkún der. Hé Allaye toré dinor mazé fañs bar dhaker de. Allahu Akbar. Tui no fúnos. Fúinnos né? Dinor mazé fañs bar nuás foitto dhaikké de Allaye hobar giyós. No fúnos. Allah hoódde, mui ek din bordac goijjóm, dui din bordac goróm, tin din bordac goróm, sair din bordac. Zettór mazé tui dinor mazé fañs bar, ze honó uggúa maincé nuás ek hottó no foré, íte ar hottó lon no fa. Ek din no foré, íte ar din foitto mone no hoó. Háttar mazé dui din no foré, sair din foitto mone no hoó. Só din giyói né, hát dinor din juá foijjé íte. Gaa tai dui juá zotto foijjé, ar bari yián tui ek din dui din foré. Kiyá juáye thani raikké duwa. Kiyá juá hoó diba, oinno í zeéne boge juá hoó diba, fora fore falla hámaka koumottú endila mikká. Allah hoódde tui zettór nuás, aññí dhaikkí de no fúnos. Aññí fañs bar dhaikkí de híin honó mikká share no gorós. Toi Allar abas no fúne fán gorí diba laibo manúic íbare. Añár hotá no, hádis Kuranor hotá, meli só. Allar abas manúic íbare ki gorí diba laibo? No fúne fán gorí diba laibo. Tuaiyóre dinor lon no fán gorí diba laibo. Allaye hoódde héndila. Tui ettót mui fañsbar toré mesej diyóm dinor mazé, Allahu Akbar. No fúnos. Lekin únti honóggua ministare ebbar fún maijjé dé. Hoódde tui ekka hailla ekka aic, saiya. Ministare fún mari hailla añáre zaite hoiyé dé. Hailla airportottú lamar bóle añáre risib goitte zaite hoiyé saiya. Aññí BMW ekkán loiyóre de asé, yían mazé airportor mazé fulor mala loi estebbal goijjum buli. Añárar loi bicí hás. Híin añár zebor bútore. Allaye fañsbar dhaikké dé. Híanoré dam no dos. Lekin ministare, honó gougaṭaye, honó uggúa ruwasuye, honó uggúa athuar muiye ebbar dhaikké dé yíanor mazé tui faijja uddare dhahái dhahái tinbar duñr diyós. Toi tor uore laánot. Toré Allaye ar ebadot goitté no dibó, toré dinor bútore uddá táito no dibó. Toré Islami bondorot uddá táito no dibó. Hoçé zabi goi dé tui? Yían tor uore gozob dé. Hían tor uore gozob dé. Tui koumottí, koumor bondorottí, ze honó uggúa manúic oinno koumor bondorot zai foóñiccé goi, hítara rul kaida mana foribó. Héçe agiyóre fun dóibar nái. Fun no duwas motto tottí héçe muti faní hóros no gorós, agi fun no duwas. Tor beggún najayes óigiyoi. Ki óigiyoi? Tor kullukum, assá assú, A óite Z foijjonto, alif óite ya foijjonto, beggún najayes óigiyoi tor. Allah tolle boro naras óigiyoi. Tui ki óigiyos goi ya? Allah loi dure óigiyos goi. Yían tor uore azab. Ze honó uggúa manúic honó netar hotá dóri, ketar hotá dóri, yá ítattú gom laani uçí, yá ítattú thík uçí, hof uçí, honókkan surotor uore zodi híte boddinor ahlak ola, boddinor ahlakore de asé apnaiyé, Allar azab hítar uore cúru óigiyoi. Héçe tuñí loi aññí loiyóre dúil fora de balu fora mariyóre taré lamai aní no farim. Giyói né híte Allar azabot foijjói de. Allah hoódde ki, fañs ottó nuwasore októr uore adai goríbi, foríbi. Tor fura zimmadari mui. Guñça tor zimmadari mui. Uite giyói de ítalla no báfis, ítar uore azab fori giyói de, ítar uore azab óiye de, duniyar mazé azab ola koum, kuffar ókkol, yuhud ókkol, nazara ókkol, aijjó asé de no né? Allah loi zibbat dóri ókkol. Israel, Misrael, Kisrael hoódde iín ki? Iín Allah loi zibbat dóijje de manúic ókkol. Allare hoódde tui ki gorí faros, añára ki gorí fari sai duniya yíanore. Allah loi zibbat dóijje de Kuranor hotá iín. Duniyar mazé aijjó koum iín asé. Yuhudi nam, Yuhudir bútore musolmano asé. Foidaic Yuhudi diri. Yuhudir foidaic diri musolmano asé ódde. Hítara ódde azabor bútore. Manúic iín kiyamot aiyé fán azabot táibo de, hítarare Allar laánot fori giyói de hítarare. Yuhudi ókkol. Toi tui ítar loi ere no milis. Azabot fori giyói de ítare ki hér? Tui ega ebadot gor Allar. Tor Allaye hoódde ki tui bana nuwas, fañs ottó nuwasore októr uore for. Tor fura zimmadari morere. Ziín magibi iín dim. Ziín hábi hoó síin hábaim. Ziyán goríbi hoó síyan gorí dim. Gorí no faros de óile tore aññí kiyamotor maçot dim. Lekin tui añár ebadot gor, Allar ebadot gor, en hoódde. Nauzubillah, monno Allar ebadot gor, en hoódde saá diriya. Allar ebadot gor, en hoódde. Lekin tui fañs ottór mazé ebbaró zettór no foros, azab aigiyói de, ó Rohingya bái, tuáñra kiccú goríbar nái. Bas, Allattú hoó de, ya Allah, tui hedayot de. Tui ziyán goros, yían behétor goros, behétor faros goríyore. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzí faro de óile, honomikká share goró, like goró. Zoruri asé zon zon foti foóñsonnan. Tuáñttú bála laiggé de óile, afe no lage de óile for muri maro, faida óibo.